千快速エアポート号新千歳空港行きです。停車駅は新札幌、北広島、恵庭、千歳、南千歳、終着新千歳空港です。列車は前が1号車、後ろが6号車です。車内はすべて禁煙で、4号車は指定有シートです。お客様にお願いいたします。この列車には優先席がありますので、座席を必要とされるお客様に席をお譲りください。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はお控えください。車内で不審物や気がかりなことがございましたら、乗務員へ声をおかけください。また、SOS ボタンの位置を確認いただき、緊急事態が発生した場合は、SOS ボタンを押して乗務員へお知らせください。次は、新札幌に変わります。Welcome aboard the Airport Rapid Service Train bound for New Chitose Airport. We will be stopping at Shin Sapporo, Kita Hiroshima, Eniwa, Chitose, Minami Chitose, and the New Chitose Airport Terminal. Car 4 is for passengers with seat reservations. Please offer the priority seats to persons in need. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. Please notify the crew of any irregular activity on the train. Also, please note the position of the SOS call button and in the event of an emergency, press it to alert the crew. The next stop is Shin Sapporo.